Musso il coordinamento, un saluto a tutti! Passi sentire, sarò! Eh? Vibio! Sì, gogis! A presto, a presto, a presto, a presto! A presto, a presto! A presto, a presto, a presto! A presto, a presto, a presto! A presto, a presto! A presto, a presto! A presto, a presto! A presto! A presto!